ko, ndak ado carito, barangkek ang dari rumah ko. Mintak makan di jalan. Bialah, inyo laki-laki, pandai nyo mancari. Bia nyo mati di jalan bagai. Indak paralu anak ko dimanjo-manjoan, kalau indak ka baliak guno. Antiang basalaman jo den, bajalan ang. Pado lakek lo kaki den ka mungkuang ko. Balasik anak ang. Manga cubo pulang? Manga pulang, takah ko. Bantuak urang gilo. Indak baati, bajantuang, indak bautak, indak bapanak. Takah ko ang pulang, ha. Alah guno ang ko. Diketek inang-inang ang. Lakeh lah gadang. Guno cubadak den ladangan buliah den ambiak mudo juo. Nan tingga bia nyo masak. Gunonyo ang den gadangan, pamimbiang mande ko malakok tuo, mande nan indak badunsanak nak. Ha, ndak tahu diuntuang. Dimang baraja ko indak padi bajaguang, padi ladang sajo. Indak bahati bajantuang, bahati gadang sajo. Pailah ka Rangariwang pelah, ka rantau pelah. Rantau lah dahulu di buah babungo balun, marantau lah dahulu di rumah alun paguno balun. Duduak siko. Tenggen-tenggen ang pulang. Jo siang baraja bantuak iko. Ka anu gayang, ndak ka bini gayang. Bantuak iko taruih. Yo ang carian anak urang makannyo. Pailah lai. Ambiak baju ang barangkek ang siko. Ka di dengan anak takah ko. Ambiak baju ang, bah. Campai ang, ye. Bah. Angkuik baju ang tu. Ambiak, angkuik baju ang tu, ambiak ni. Pailah. Pailah, lah, siko. Pailah, siko lai. Pailah, main dua. Ambiak baju ang, siko lai. Dari ma ang ko? Ko den ko bantuak dari ma ang ko? Di ma, Mak? Padang Berang? Oh, hebat. Padang Berang ang yo. Ah, minum, karajo ang. Ado ko tibo mamak ang siko ko dibunuah ang ko apo den ndak tahu. Den ndak mau tahu. Tasarah diang, ndak mau diaja. Ah, tasarah diang, kok ka dibunuahnyo ang, kok ka dipanganyo ang, di mamak ang kok tibo. Den ndak mau tahu doh, den ndak talok den ngan mabenang lai, ndak talok den. Bisa den mangecek jo ang lai. Talingo ang basunsubang, bagalang-galang ang. Banci ang, bencong ang. Baa ang sabana kini ko? Basubang-subang bagai ang ko. Hebat bana ang kini. Ndak talok den mode iko doh. Bantuak alah bantuak ang kini ko. Ndak tahu den lai, den ndak pandai ngecek jo ang lai. Tasarah den mamak ang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sia tu? Den, ah. Ah, tu Tuan. Masuaklah, Tuan. Sudah, Tuan, lu. Apa kabar, Tuan? Cubo cako den itu punya. Alah, baulah doang. Indak tadanga di talingo ang. Lai jan capek diang. Ka mambuek sagan ang di kampuang ko. Indak ang pakai utak ang. Mabuak ang panggaan, urang magak ang. Ah, ka baa, saran se ka Tuan, makan ka Tuan, ah. Lai amuah ang ditunjuak jo jai-jai. Lah barakali urang mangecek ka ang, indak inyiak ang, induak ang, nan mamak ang, ang baok lalu sajo sadonyo. Bampok ang. Iko nan ka mambaleh jaso induak ang. Ang tagang kapalo ang. Tambah basiluruik. Urang gaek den manangih di bawah. Ang lakekan baju ang. Nak ka minum, Tuan, Bang. Indak, den nak ka minum. Kalau model ko pandangaran. Alah cukuik perbuatan nan indak-indak ang buek. Indak bangga gai mamak ang doh. Indak amuah ditunjuak jo aja aia. Nan kini nangko, ang barangkeklah dari rumah dulu, ang turuik ka rantau urang. Sabalun ang tabangkik batang tarandam, jan ang haramkan ang pijak ranah Minang ko. Ai jaleh diang. Lah bulek kaputusan Tuan tu. Itulah kato putuih jo kato mati. Indak ado ka baliak-baliak lai. Kalau sabalun tabangkik batang tarandam, jan ang pijak kampuang halaman ang ko. Nan awak ciek baranak, pandai-pandai maaja anak. Indak bapalapeh doh, kok pitih baagiah sajo, a nan dimintaknyo bapaturuikan. Iyo, jan model tu bana, Tuan. Iyo, awak lai, walaupun awak baranak, ndak model tu bana. Yo, disuruahnyo pai di Tuan, ka ma nyo ka pai? Indak patuik manangih kalau anak model ko. Iyo, ibo. Indak baleh guno. Tonton barubah nyo di rumah. Kok iyo nyo ka barubah nyo, barangkek nyo dari tanah ko. Barangkek nyo dari kampuang ko. Jan mambuek malu induaknyo. Kini ang ambiak baju ang, ang barangkek dari siko. Asiang bajunyo. Jan sapesan jo, jan diagiah pitih nyo pai. Bia nak dicubonyo paik di rantau urang tu. Kumpuan kainnyo kini, bia nak nyo bajalan dari rumah ko. Indak amuah taubah diang, sipaik-sipaik buruak ang. Sia nan ang tiru? Tibo dikanakan surang ko nyo, indak baleh guno ang. Agian bajunyo. Oh, baju ang, kok pai ang ka rantau urang, elok-elok di rantau urang. Jan macam-macam di rantau urang, ang. Indak usah ditangisi anak kalau kurang aja tu. Indak paralu. Bia sajo nyo bajalan. Ko untuak balanjo. Apo pulo iko? Ndak ado carito. Barangkek ang dari rumah ko. Bialah, inyo laki-laki, pandai nyo mancari. Bia nyo mati di jalan bagai. Indak paralu anak ko dimanjo-manjoan. Kalau indak ka baleh guno. Antiang basalaman jo den. Bajalan ang. Pado lakik lo kaki den ka mungkuang ko. Alasik nak ang. Kama ko? Rumah manga? Pulang, pulang, pulang lu. Usia baa lo caritonyo? Kanai berang. Manga sampai kanai berang? Ambiak ulah lo, ah. Ha? Iyo. Lo ka rumah lo. Teh ka rumah, teh, teh. Kanai berang baa lo. Sampai barangkek lo rumah. Ayo, ado-ado sajo. Ayo, ado motor sana, ado. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam, masuak, masuak, Tuan. Ah, manga ko? Apo nan tajadi? Duduak, duduak, Tuan. Ko bausia baa nyo? Iko deh, Tuan. Alah ndak sakali duo kali. Indak amuah ditunjuak jo dia. Ha. Kini lah santiang pulo nan mabuak-mabuak, nan bahampo. Iyo, iyo. Indak ka ibo ati urang gaeknyo. Nan urang gaeknyo talalu mamanjokan anak. Nan anak ko ndak bisa bantuaknyo model tu. Awak sabagai urang gaek ko harus punyo karakter, indak dipaturuikan kandak. Nan salamo nangko lah banyak iruk pikuak di talingo awak. Iyo ndak talok awak model. Surang ko kanakannyo, kok lai ka manjadi urang. Jadi, kanai berang nyo tadi ko, nyo baa nyo pulangnyo tadi? Pulangnyo tadi tu baa? Iyo, iyo. Nan muncuangnyo lah baun puak. Iyo, iyo. Bahampo. Indak ciek juo parangainyo nan itu. Siko anu duo. Tolonglah di Tuan ditunjuak diaja. Jadi nyo pulang tadi mabuak caritonyo ko. Mabuak. Bantuak biaso yo. Indak tarubah. Indak tarubah lah, yo. Oh, jadi ndak barubah doh. Jadi nyo ka pai lo kama ko, ko apo ko? Ko apo ko? Bia sajo nyo barangkek. Barangkek kama disuruahnyo? Indak tantu urang gaeknyo susah bagai. Bia sajo nyo maadu untuangnyo surang. Lah panek maajanyo tu. Oh, iyolah. Ndak bantuak tu doh. Nyo ado aka, ado napasu. Kalau dulu napasu pado aka, nah, iko nan tajadi jadinyo. Jadi, kalau seandainyo barangkek ka rantau urang tu pun rancak, ndak baa doh. Tapi bajilah-jilah dulu ka barangkek tu. Kok painyo ka rantau urang, marantau ka rantau urang, ka jawak, diisi paruik dulu. Indak amuah, inyo tu laki-laki, Tuan. Yo, jadi? Ndak bisa nyo model tu. Nyo laki-laki, bialah nak nyo kama tabang. Yo, kama nyo ka pai? Kalau talampau kareh bana lo awak mambaliak kamanakan beko. Ingek-ingek tu rantiang ka mancucuak, dahan nan ka maimpok. Kalau talampau kareh samo kamanakan, kok nyampang nyo gadang bisuak. Nyo barasil beko, nyo bapitih beko, awak lah gaek, ndak takuik digayuang nyo tungkek awak. Nan ambo indak ka mamintak. Iyo, iyo, iyo. Kalau rasonyo indak amuah diajai, apo gunonyo? Iyo, iyo. Aco Tuan agiahlah saran, a baa nan rancak. Kalau di ambo, iyo pandai ambo model tu. Kok urang gaeknyo tu mah susah. Awak aturnyo kalau model ko tau awak jo bansaik wak. Ah, jadi model ko lah. Cak ni disalasaikan jo kapalo dingin, yo dak? Ah, iyo ka pai ka rantau ko. Iyo kanai usia di rumah. Iyo. Ndak baa marantau, disuruahnyo ka rantau urang tu. Kalau disuruah uni duduak sinan. Kalau ka disuruahnyo ka rantau urang buliah. Tu rancak di Minangkabau ko memang iyo. Caro marantau ka rantau urang ko, nan partamo dulu kito isi paruik dulu. Lah dipaisi paruik awak, diisi dado awak jo agamo, lah diisi kapalo awak jo pangalaman saketek banyaknyo, baru marantau ka rantau urang. Ha, jadi inyo buliah marantau ka rantau urang, tapi bajilah-jilah. Kok dapek dilapeh di ati nan suci, di muko nan janiah. Ha, tu baru rancak. Nyo babuek elok pado-padoi, babuek buruak sakali jangan. Tapi apo patuik parangai jo sipaiknyo sarupo itu harus dipartahankan? Iyo, itu. Sacaro mangecek jo elok-elok lah disampaikan. Iyo. Nan urang gaeknyo lah model tu juo. Nan inyiaknyo marasai dek nyo dek kalakuannyo itu. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadi baalah caronyo ambo maaja kanakan nan surang. Iyo, iyo, iyo. Iyo, Tuan kan tahu, kok kami badunsanak tu mah. Iyo, iyo. Ah, kok ibaratnyo razaki ko kadang saik-saik santiang. Iyo, iyo. Inan kanakan babuek lah sarupo. Indak mangkalah ati urang gaeknyo jo inyiaknyo. Ibo awak dinyo tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, baalah kiro-kiro caro maajanyo, cubolah tunjuak jajai di Tuan. Ah, lai ka namuah barubah. Ah, kalau ka namuah barubah, apo lagi awak alun barumah tanggo lai. Kalau awak alun barumah tanggo lai, tantu awak harus isi paruik awak dulu, diisi ilmu pangatahuan dulu. Sabalun nak barumah tanggo, yo cari ilmu pangatahuan dulu. Lah dapek ilmu pangatahuan beko, baru marantau ka rantau urang. Yo dak? Kok iyo ka marantau juo. Ko ago baju isinyo ko? Ko apo ko kaluang? Ameh ko? Ndak ko? Ndak ameh doh. Ko subang ko? Ah, iko indak buliah. Apo lagi awak tingga di Minangkabau ko. Di Minangkabau ko punyo raso pareso. Di Minangkabau ko banyak urang alim ulama cadiak pandai. Ndak sagan awak samo alim ulama. Ndak sagan awak samo adiak-adiak awak gai. Awak nan malu, Tuan. Yo. Tu batua. Nyo berang ka si Apin batua. Sabab baa? Sabab kan banyak kamanakan ka mancaliak awak. Banyak pulo ambo punyo kamanakan ko. Ambo punyo adiak ko. Awak tu punyo kamanakan lo ndak? Apin punyo kamanakan lo kan? Nah, Apin punyo adiak lo kan? Apin punyo kakak lo kan? Kalau punyo kakak, kalau punyo adiak, tantu awak memberikan contoh yang terbaik untuk adiak awak. Memberikan contoh terbaik untuk, yaitu dunsanak-dunsanak awak di kampuang. Kampuang ko tampek mangadu. Kok pai tampek mangadu, kok pulang tampek batanyo. Jan diciei kampuang awak ko. Jan basubang-subang, jan maminum minuman kareh di kampuang. Kok bagak awak kecek awak, dima bagak urang awak latakan. Kok santiang awak, dima santiang awak, santiang urang awak latakan. Kok cadiak awak, dima cadiak urang awak latakan. Kok gagah awak, dima gagah urang awak latakan. Oh, kalau soal mabuak-mabuak di Minangkabau ko dicemehan urang. Katokan apolai Kota Madya Padang Panjang. Kota Madya Padang Panjang disabuik Kota Madya Kota Serambi Mekah. Caliaklah kini banyak anak gadih kini di Padang Panjang, ndak ado yang ndak pakai jilbab, rato-rato pakai jilbab sadonyo. Nan awak jan marusaknyo. Baa supayo ndak marusak awak, jan diberikan contoh yang buruak. Yo dak? Ako basubang, bagalang, bakaluang. Yo dak? Sabab nan basubang tu adolah laki-laki, padusi, bukan laki-laki. Surang laki-laki basubang sabalah atau basubang kaduo-duonyo, iko manandokan inyo kelebihan seksual, atau mangatokan laki-laki ko bisa dikatokan homo atau gay. Apo awak gay? Apo awak homo? Indak kan? Kalau ndak homo doh, kalau ndak gay doh, jan awak berikan tando awak pakai subang. Subang ko mambuktikan awak tu homo. Abih ko dikacanyo po di laki-laki beko lah muah awak. Ndak. Ha. Itu. Jadi kemudian, nah, berikanlah contoh yang baik. Kalau pulang awak ka rumah, buka subang. Kalau pulang ka rumah, jan mabuak-mabuak. Sabab adiak Apin ado di rumah. Yo ndak? Ado adiak, ado sapupu di sanak ibu di kampuang ko. Kalau nampak lo awak nakal beko, ko adiak awak lo nakal beko. Nah, jago-jagolah diri. Jago-jago badan. Gunokan raso pareso. Raso dibaok naiak, pareso dibaok turun. Sabab awak badunsanak banyak. Awak baadiak bakakak banyak. Lai namuah barubah? Lai. Inyo kalau disabuikan Tuan, masuak suok kalua kida. Iyo, iyo. Indak amuah makanan bana. Indak pandailah ambo maaja. Baalah nan ka rancak kanakan awak nan surang dulu. Nah, kok iyo nyo ka marantau jo satu saat, buliah. Buliah nyo marantau, tapi diisi dadonyo dulu jo agamo. Diisi paruiknyo dulu jo agamo. Diajakan saketek seni bela diri. Ha, baru kok ka pai marantau, pailah marantau sudah tu. Insya Allah. Kok dimasuak ka pasantren sajo, baa, Tuan? Kalau dimasuak ka pasantren, ambo raso mungkin lah agak talambek bantuaknyo. Iyo. Lah agak talambek, yo ndak, yo? Alah nyinyia ambo manyabuik urang gaek. Ndak bisa lai, Tuan. Iko yo bana lah ambo tahan-tahan, iko ndak lah ambo guluang sajo. Oh, jan main tangan kini ndak buliah. Kini undang-undangnyo ado, KDRT itu ado undang-undangnyo. Mamain tangan samo kamanakan, kini ado undang-undangnyo, ndak buliah mamain tangan awak. Nah, awak ko misalnyo kalau ka berang kamanakan ko cukuik sakadar jo guncuang sajo. Kalau main tangan, main pisau ndak buliah. Sabab baa, kini ado undang-undangnyo kini. Pemerintah kini maanjurkan, yo ndak yo? Nah, kok dapek yo saba-saba awak. Iyo ndak tatahan lai, Tuan. Iyo ndak tatahan, mungkin sidi kok ado sidi punyo panyakik mungkin. Kok ado sidi punyo panyakik darah tinggi, iyo ndak yo? Ha, acok-acoklah sidi maminum aia, aia bareh. Untuang-untuang darah tinggi tu turun yo. Iyo, iyo. Ah, sidi mungkin darah tinggi ko. Ya. Ampia stroke. Ampia stroke. Dek parangainyo juo lah. Ah, itu saba-saba. Indak bisa manahan ati. Ah, iyo. Kalau ndak diambiak putiak Japan gak ciek sidi, ah, kunyah putiak Japan tu. Alah kunyah-kunyah putiak Japan tu, ah, dimakan ciek sahari putiak Japan tu sidi. Luluah. Ah, itu darah tinggi baranti dinyo tu. Awak pambangih pamberang tu panyababnyo awak darah tinggi tu mah. Samalam tu ini dulu, ah, bisuak pagi, ah, baru diambiak kaputusan. Tapi apo lai amuahnyo barubah? Iyo, bisuak pagi ambiak kaputusan. Nan kini ko, lai namuah minta maaf. Uni. Yo. Ah, siko lah Uni duduak dulu. Buek kopi baru, Tuan. Ah, beko lah kopi tu sabanta lai. Ai. Alun masak jo aia tu lai. Barakalamo, indak sagan ko Wan Datuak Laweh. Iyo, iyo, iyo. Untuang lai ado Tuan. Ko ndak lah marasai paja. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyolah, iyolah, Pin. Ah, kini amak kalau amak suruah pulang, ndak usah barangkek kini dulu. Ah, bisuak pagi ambiak kaputusan, ya. Kok iyo ka rantau jo beko nan satu saat, diisi dado, diisi kapalo, diisi paruik, diisi pangalaman dulu, pai marantau ka rantau urang. Tapi bisuak pagi ambiak kaputusan, ya. Nah, kini ko, lai namuah ka barubah, Pin? Lai. Iyo ndak ka baulang-ulang lai. Ah, bukak subang. Lai indak dimuncuang sajo. Ah, bukak subang dulu. Subang bukak. Padusi nan mamakai subang. Ah. Bukak subang. Apo inyo ko ka manjadi padusi dek Tuan? Ndak buliah. Iyo, misalnyo awak iyo memang berang ka inyo, tatapi sacaro, caronyo tu ndak buliah talampau kareh. Beko awak lo stroke beko. Lunak lah ambo cubo. Ah, caliak subang tu. Ah, bukak subang tu. Ah, bukak subang tu. Caliak. Lah, lah bukak subang tu. Ah, oke. Kaluang tu bukak tu. Ah, bukak kaluang tu, jan bakaluang-kaluang jo. Indak pakaiannyo dipakai. Galang tu bukak tu. Awak jantan tapi bantuak batino. Apolagi sumbayang beko musajik ari Jumaik kan, ndak buliah taruih makai-makai pakaian padusi tu. Nah, caliak tagang kapalo. Ah, abuak tu nan ka lakang. Ah, tu ah, kaniang ko, ah, kaniang ko. Kaniang ko, Pin. Amak agiah tahu yo, kaniang ko. Nyo manarimo ilmu ko. Kalau ko disawok jo abuaknyo, tatumbuaklah ilmu awak. Ha, dinampakan kaniang awak bantuak ko, supayo baa? Supayo masuak ilmu ka kapalo awak, masuak nur hidayah ka kapalo awak. Jan disaok-saok ko, yo. Ha, tu mangkonyo, ha, dibukak tu. Ha, nampakan kaniang bantuak ko. Jan manakua-nakua jo. Jan bantuak, kalau manakua-nakua jo, bantuak tamakan ati kukang awak dinyo, yo ndak? Nah, kini ko lai namo ka barubah? Lai. Ah, minta maaf lah ka amak dulu. Eh, sidi duduak lah, sidi dulu. Iyo, Tuan. Yo, ah, minta maaf lah ka induak dulu. Ndak ka ulang-ulang lai doh. Ah. Iyo, barubah lai. Yo, bana lah ka minta maaf. Nah, yo, ambiak tangan amak tu. Iyo, sudah ndak ka barubah, ndak ka ulang-ulang. Ah. Manga lai ka barubah sipaik ang? Lai. Sakali lai nampak di den ang babuek model tu, den usia ang dari kampuang. Nan kini ko yo barajalah ang ka Angku Datuak. Kok patuik ka suraunyo, pailah ka suraunyo. Kok mangaji, ulanglah dari alif baliak. Sumbayang. Jadilah kebanggaan mamak-mamak di kampuang ko, jadilah kebanggaan bagi urang gaek ko. Lai jaleh dia? Barubah lai. Indak iyo-iyo sajo. Ah, tarimo kasih banyak. Iyo, iyo. Mudah-mudahan dek lai Tuan manyabuik tadi, kok lai kanak-kanak ko barubah. Paguno jolah di kampuang ang. Iyo, iyo. Paliang saindak-indaknyo, yo baleh gunonyo ka urang gaek. Ai. Yo, cuma pasan ambo ka sidi, awak ko maaja kamanakan ko, jan sampai sirah mato bana. Iyo. Jan sampai main tangan. Jan sampai main tinju, jan sampai mausie-usie bantuak tu. Kecek papatah Minangkabau, ingek-ingek dahan nan ka maimpok, rantiang nan ka mancucuak. Yo ndak yo? Nan ketek ka gadang, nan awak ka gaek. Ah, itu di kana-kana tu. Insyaallah, mudah-mudahan. Suaro ma ko? Ayahnyo ma, ayah. Ayahnyo karajo. Nyo ndak pakak saketek. Ayah si Apin ka ma? Karajo. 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 Yo, beko malam pulangnyo. Oh, beko malam. Nyo agak kareh mangecek. Iyo, iyo, iyo. Soalnyo lah banyak kini palanggarannyo agak. Iyo. Jadi lah talingo kurang mandanga. Iyo, iyo. Mancaliak lai agak kabua. Agak kabua. Lai ado solusinyo. Lai, kalau talingo pakak atau baraia tu biasonyo. Ndaknyo lai ndak baraia, turiak sajo. Turiak? Iyo. Lah lamo, lah bausaho lo sabagai mamaknyo, sabagai kakaknyo, lah bacari ubek. Nan turiak ko indak amuah barubah. Iyo, dek banyak makan ubek, baa nak ka sakik di Tuan. Eh, baa nak ka makan ubek, Tuan, badan tu sakik taruih yo. Iyo, indak patuik. Awak tu sabananyo batanyo. Kini ko ubek herbal rancak dipakai, indak marusak ka badan. Iyo. Iyo, contohnyo lah banyak kito caliak. Sarupo Datuak Mudo manjua ubek gosok di ramuan pusako. Yo, ado urang jua ubek, baa nak tu balian ubek. Ini ndak bapitih kini. Nampak tu nak makan ubek, payah. Nampak di rumah sajo bareh lah kurang. Kok ndak asal lah jadi angkuik ubek tu sapaket. Nah. Indak ka basarik bagai tu. Ah, tapi namonyo ekonomi ko kini ah. Tapi kok patuik bautang mungkin Datuak Mudo tu amuah. Bialah ambo turuik di pasangan. Ado, Tuan. Lai pokoknyo beko lakian ubek liau tu. Nyo jumalang gai ubek tu cucok dinyo tu mah. Yo, Tuan, yo? Yo. Ha, jadi itulah, Tuan, dek ari lah mulai magarik lo lah. Ha, kito ansua-ansua lah ka surau lai. Iyo, iyo. Ha, kito lakukan nan kewajiban awak sabagai urang Islam. Ha, jadi, awak ampin, ayo barubah lah lai. Ha, kok nyampang ka batanyo-tanyo, langsuang-langsuang ka Wan Datuak. Ha, iyo. Mak Datuak, yo. Ha, awak, ambo pamit dulu, Tuan, ah. Indak minun ke? Ah, bialah, ari lah sanjo sangaik. Ah, ko kabau kan alun masuak lai. Ah, iyo. Ko rumpuik. Bara ikua kabau Tuan kini ko? Lai salapan. Ah, nan surang lah buncik pulo. Ah, sabanta lai ko lah tapanca lo anak kabau tu nah. Ah, iyolah. Ayolah, ambo pamit lo, ah. Ah, iyo, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pai lo. Lah ni, ambo pai dulu ni. Yo. Lah, sampai ka Pagi bisuak. Pagi siapa ni? Ya, kini telepon, wah, ni kan tajago. Takajuik nyo ko. Mana tu untuk si Laju, ya? Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Deh, Buya samo Ungku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehat ko? Baik, ha, lai sehat Buya ko? Lamo ndak suai. Ya, lamo ndak suai. Angku ado lo langkok ya. Alah. Aduh, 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 aduh. Awak lah tahu siko baliau. Iya, iya, iya. Nan baliau ko kan di kampuang ambo lamo. Iya, iya, siko lah Buya dulu ah. Sampai tarang saketek ah. Wah, lah bakunsau so, wah lah. Di lakang kan kapatang ado kabau lapeh. Ah, di hondohnyo di lakang rumah tu, batang kayu, tu, batang pisang rabah. Ah, iko lah bakarajo tadi ko. Ko baru pasang kupiah lah, dek Buya tibo nampak tadi. Iya. Takaja-kaja. So, ya, awak pagi tadi kan ado ceramah di anu, Iya, iya. Di Masjid Al Bayan. Oh, Masjid Al Bayan. Iya, jadi awak kan tiok bulan kami batamu sinan mangaji. Iya, iya, iya. Jadi, arang-arang kaba tu, Angku Datuak Mudo, kampuangnyo di Paninjauan ko. Iya, iya. Samo Angku jo Angku Datuak, apo hubuangannyo ko? Kakak dah, Wak. Oh, kakak. Kakak sanak ibu. Sanak ibu. Oh, kontan lah ya. Ya, beliau kan dulu kan nyo tuanku di anu ko, di Kayu Tanam. Yo, baliau di kampuang ko mah. Iya, iya. Tu mangko takajuik ambo tadi. Wah, kok siko Angku, eh. Iya, iya. Awak kironyo siko baliau kampuang halamannyo. Iya, iya. Awak tu, ha? Urang gaek, urang tu, urang gaeknyo, namo kito. Oh. Wah, iyo, Tuan. Oh, emang Buya iyo lah, ndeh. Sibuk-sibuk bana lo. Duduk lagi. Kakak, ya? Iya, iya, iya. Alhamdulillah, deh. Konyo ko adonyo Ungku, ah. Oh, iyolah. Nak ka marana, eh, ko mah. Iya, iya. Iyo, takantuak bagi banta mah. Waalaikumsalam. Oh, rami lah. Masuaklah sidi. Masuk, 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 masuk. Ah, masih sehat sidi, Pak, ya? Iya. Eh, dari mana sidi, ya? Pai baburu. Ah, nak, lu nyari talakik baburu dah, ya? Ya. Lai baburu sidi. Lai patang pai baburu, tu malah takilik lo kaki. Ah, pucuak dicinto ulam pun tibo. Ko ka datang Buya kamari, ko panasaran lo, ah, baa mangko tasasak nyo datang kamari kan gitu. Itu mah kenyataan kaji. Iya, iya. Sabananyo mah iko mah sidi batuak. Iya, iya. Awak ko sambia pakai curang namonyo ko, sambia manyilam minum aia. Nah, pai mangaji kamari mah subuah tadi. Ah, nan kebetulan sidi ko urang batuak. Ubek awak kan labiah doh. Oh, iya, iya, iya. Ah, ubek gosok jo kapsul kan lah labiah doh. Alhamdulillah. Ah, di ubek kapsul ko nan taraso na lah barari ko lah putiah ubek awak, eh. Iya, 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 iya. Ah, suaro ge lah mulai parau dinyo. Iya, iya. Jadi kalau makan ubek tu, wak, sahari sakali 2 hari kan, nah. Jadi ado fisik wak tu, suaro wak tu pun tabantu dinyo. Iya, iya, iya. Nah, tu mangko bacari yang Angku Datuak tadi tu. Ah, alhamdulillah lah. Jadi ado banyak stok ni tu. Insyaallah lai ko. Beko lah diambiakan ko. Aduh, duduak minum lah dulu. Kalau ubek itu kan gampang itu ko. Iya. Buya. Kalau ubek gosok, kapsul, urek-urek, cukuik. Iya. Ya, salah langkok. Mode ko lah, Buya. Namonyo dek Buya lah tibo kamari, ah, dulu tu. Oi, Mia. Duduak siko, ah. Makan-makan dah ni. Di lalok baru. Mangko ari laloknyo nyo baru. Yo, nak pun jago tadi jual lah. Ayo, anak ndak muah dikecekan. Indak jo nyo bapikia kapatang mamaknyo baru mangecek baru. Oi! Ayo hebat ang santiang ayo. Ayolah anak palasik payo. Oi, ndak tarangah dia. Ambiak aia lah, ambiak aia den siram paja ko, ha. Ndak tantu mamaknyo lah tibo bagai. Oi, jago lah lai. Ayo ndak amuah barubah ang ko doh. Masuak suok kalau kida asal kecek urang kan. Ayo ndak tantu den majang. Suruah lah nyo pai dari kampuang ko. Indak baleh guno anak ko doh. Ayo ndak tantu kawak majang. Baalah caronyo ditukar. Ah, mode ko lah, Ri. Ko adiak mah, Buya. Oh, sidi ko adiak tu. Adiak dah, Wak. Jadi, nan uni tu kakak dah, Wak. Tu jatuah dah kamanakan. Nan namo si Apin. Ah, tu mah disuruah jago, ndak jago. Patang kan lah baaja lah pakai subang lah, pakai antiang-antiang, pakai kaluang, pakai galang, mabuak-mabuak. Bahkan kini awak nan kuatir kini kok narkoba lo ko. Di Padang Panjang kini kan banyak kini razia-razia narkoba tu. Kok tatangkok beko, yo ndak yo, awak bansaik, ha, jua ka dilapehan. Yo ndak? Ha, kan iko. Ha, patang ka pulang mabuak patang. Ampia ditangani samo Sidi adiak awak. Ampia ditangani kamanakan itu. Untuang awak tibo. Kalau saandainyo indak, hoi, ancau ka birau. Lah, ka baguluang lapiak Minang ko. Dek ulah anak mudo kini, wah. Nah, banyak pangaruah-pangaruah kini ko di Minangkabau ko, nan mambuek anak mudo talantar masa depannyo. Kalau misalnyo nyo mambuek carau di kampuang ko, nah, kan malu awak dinyo, yo ndak? Iyolah. Nah, jadi kebetulan, Buya Imam Sidi lah tibo kamari, semua digali, aia lah datang. Lamo nyo, Pak? Kiro alun sampai 20, kiro 17. Mudo bana, Pak, yo? Mudo baru. Disuruah sikolah nak namuah. Baleh. Mungkin inyo nak tu mah, jagonyo tinggi ari yo. Barari ko, yo? Lah jam barari ko. Kalau urang-urang nan bana tu kan jagonyo siang hari, pagi-pagi lah jagonyo. Ko lah jam 9 ari, alun juo jago lai. Yo ndak? Jadi kapatang lah Sidi berang-berangan inyo tu. Alah, Wan. Alah, bajai. Lah cukuik ambo mah. Nan inyo indak jo baru. Baa lah caro. Kalau itu, ndak amuah dipadia tadi tu, Wak. Iyo, iyo. Sidi. Ah, batua. Jan, Sidi, anu lah, Sidi nan tata di rumah. Jagoi kamanakan tu. Alah bajago, Wan. Alah. Awak nan malu, Sidi, yo. Minum. Oh, alkohol. Minum lah, iyo lah. Pulang lah teler bantuak ko. Ako inyiaknyo, lah makan ati inyiaknyo dibueknyo dek kamanakan nan surang tu. Ka diusianyo anak awak bantuak kamanakan awak. Iyo, iyo. Ndak ka diusianyo parangainyo bantuak tu, bantuak buah simalakamo. Kecek dah mak ka buya ko, ndak tantu di buya ko. Nak, jaleh lah. Nak jaleh lo tarangnyo ari. Nak bialah jagonyo, kecek ka inyo siko mak duduak ah. Ah, jagoan si. Banyak-banyak mambuek daduak nak angku ah. Bak kecek urang Minang namonyo ko baalam lapang bapadang leba nah. Kalau lai iyo nan dingin, kito adoi, insya Allah. Ah, ko nyo lah jago ah. Oh, duduak siko, Pin. Nah, ko angku Agui ado siko ah. Ka minum dulu, bialah datang minum, beko diambiak minum. Ni, bukan siapa minum ni? Pasti duduak, Pin. Lah rancak bantuak ang mangko ari ko baru ka jago ang. Pasti duduak ah. Angku minum salah, ansu lah minum dulu lah. Ya, apo bansu-ansu yang angku tu ah? Ah, ya, sudah, duduak lah. Nah, nah, nah. Atunyo ah, Buya. Apo nyo, Kak? Ya. Ko dek ulah bamanjo-manjo nyo mah, Buya. Ah, kandaknyo bapaturian. Ah, tu mah ndak jadi bantuak urang tu. Anak ciek lah namonyo tu, yo. Oh, jadi nyo sorang nyo, Kak? Nyo lai barampek tu. Nan duo tu mah lai dibaoknyo di ayahnyo ka Pamindahan. Ah, nan duo lai tingga siko, nan padusi lah balaki lo. Ah, dapek lah urang bagian ka Pariaman. Wilayah Lubuak. Ajo, ajo, ah, laweh mah, ya. Ah, tingga nyo surang. Ah, parangai babuek-buek lo. Nan jantan nyo surang lah nyo. Bantuaknyo bantuak batino, basubang, indak jo dilakeknyo baru. Malaki bana subang ko, indak bukak dia. Ah, indak jo bukak. Anan den bunuah ko kapalo ang, satu di rasonyo. Basubang, bagalang bagai tu nah. Dah alah mangkuanang. Kajadian lah, anggo. Kecek batino awak jantan, ya? Kecek batino awak jantan. Bencong, ah. Kecek jantan, pakai batino. Borok gai lah, lai sudah ko. Kai lah orok gai lai. Kai lah tengkuluak gai lai. Kamu diaja. Tagaklah kapalo ang tu saketek lah. Baa. Manaku, manaku aja. Caliak. Lai ka ubah parangai ang takah ko ko. Iko den lo, den saik talingo lo ko, ah. Batacaliak den bantuak ko doh. Mancaliak lah tiliang-tiliang tu, nah, awak pulang ya. Ameh diang-diang bajalan takah tu, dah bantuak karabah. Iyo, nak, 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 nak. Makan ati, katanya makan ati. Jadi pangah lah kocek ko. Nak madiaja. Kapatang amak ang lah mangadu ka badan. Ah, datuak lah tibo lo den. Ah, kini kebetulan aden mampir kamari ko samo jo kawan ko, itu angkunyo sudah pai wirid tadi di Tabu Baraie ko, anu saji. Awak bawo nyo kamari. Kini kesempatan di ang ko untuak manarimo nasihat ko angku kawan ambo ko, ah. Danga nasihat sacaro agamo, danga nasihat sacaro baadaik, awak di kampuang ko lai jaleh dang. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Nak mangarati awak jo kato-kato nan ampek ge baraja awak. Iko mamak ang ko di kampuang ko, ah. Sagan nyo di urang. Di bana marusuhan, Wan. Dak talok lai, bana dak talok di ambo lai doh, Wan. Kok kini ko, kok maka diangkuiknyo baok lah, Wan. Ah, tunjuak e lah nyo. Yo, kalau angku ka mambao, yo, dilatiah sacaro baadaik, dilatiah sacaro di surau, dibao masuak ka pondok pesantren. Indak jo namuah doh manuruik saran, ah, marantau, bakiro ang di rumah ko. Ndak paralu ang di rumah ko, mamariangik parangai namo takah itu tu. Angku memang sesekali pulangnyo, tapi kalau lah banyak nan mangadu ka amak, ka angku, ko lah mangadu, ko lah mangadu. Ah, mambekali untuak pai marantau namuah angku. Kalau indak dididik bana di pondok pesantren. Jadi namuah masuak pondok pesantren. Oi, lai tadanga diang. Ang takua-takuan jo kapalo ang, tagan kapalo ang tu urang mangecek. Abuak tu simbahan lah setek ka lakang. Hanyo mangkuang tadi tu. Lai tadanga diang. Masuak awak ka pondok pesantren, baraja awak sacaro agamo. Kama se awak pai kalau awak mangarati jo agamo. Sayang urang ka awak. Urang tu, diang, kalau awak iyo lai saulah awak, patuah awak manuruik ajaran agamo, awak pandai awak azan, pandai mangaji. Dima awak tingga, samo jo batang rubi, batang panci dang, dima tacampak, tumbuah awak. Jadi, itu kalau dado lai diisi jo agamo. Diisi tu kalau tingga awak di alam Minangkabau, tantu dek awak baradaik. Adaik nan basandi sarak, sarak basandi kitabullah, itu pelajari. Angku sasakali pulang takah iko pandangaran kini waang karajo ang nan indak-indak jo, ndak ang ibo jo amai ang, jo amak ang. Amak ang itu susah-susah mancari nan ka dimakan untuak anak-anak, untuak cucunyo ado pulo. Ah, waang mamariangik parangai ang, pulang sasakali mabuak-mabuak, minum-minum, talingo basubang. Ah, iko ndak masuak karajo takah ko tu. Awak sarahan ang ka angku ko beko, ka pondok pesantren, kawan angku ko, salapiak sakatiduan, saparjuangan, sapangguruan. Ah, ikonyo. Kini baitulah, sabalun angku malanjuikan sacaro baradaik, disarahan ko, bagiah, diagiah dikutubahan di angku ko saketek sacaro agamo. Ang danga, ang simak elok-elok, tarang ariang tu. Lai. Ah, baitulah. Yo, kamanakan ambo ko namonyo, yo, anak lah baru gadang lah namonyo. Iyo. Kalau anak baru gadang ko ndak tantu se nan ka dibuek. Mabuak-mabuak lah, nan mariangik karajo lah. Kini ambo sarah lo ka angku, agiahlah nasihat kamanakan ambo ko saketek. Untuang-untuang lai tamasuak jo dinyo ka dalam pikirannyo, ka dalam hatinyo. Ai, yo tu. Saketek. Baju si dia. Yo. Nyo bangkai sanang gadang di buya nyo. Utaknyo ndak do. Yo bana ndak do, kampu kaki utaknyo. Ah, tunjuak e lah di buya. Kok lai ka barubah jo nyo. Bialah amainyo beko nak diasiangnyo bajunyo, nak barangkeknyo. Kok ka bagurunyo ka sinan, kok mangaji, kok apo. Iko jo musajik se ndak pernah mamijak. Lah panek awak maaja. Yo, itulah, Sidi. Yo, yo. Angku, iyo. Angku Datuak. Yo. Yo, namonyo kini, kok dari tadi namonyo. Iyo, iyo. Lah bagai macam carito nan tadanga dek ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadi, sabananyo biaso sajo tu nyo. Ah, dek namonyo anak kamanakan awak bantuak itu. Iyo, iyo. Cuma yo, tadi Sidi namonyo jo angku mah mintak tolong namo. Iyo. Maagiah nasihat. Iyo, iyo. Cuman di ambo bitu sajo Angku Datuak. Iyo. Sidi. Ah, iyo, iyo. Istilahnyo ko katukuak tambah. Ah, kalau nan sabana di angku awak lah cukuik sampurno. Iyo, iyo. Ah, jadi tukuak tambah, namo jo mintak maaf lah ambo namo. Iyo, iyo. Istilahnyo ko ibaraik marambah, ko kan ndak lo ladang ambo nan ka marambah, ko. Iyo, iyo. Ah, cuman namonyo, dia raso tangguang jawab ado kabake kanakan, Sidi, iyo, jo angku, jo angku Datuak Mudo. Iyo. Sabab kanakan di angku Datuak Mudo, kanakan lo di ambo. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah, kanakan di Sidi, kanakan lo di ambo. Ah, iyo. Sabab kito kan lah badunsanak, ko. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah, walaupun kampuang kito bajauahan namo. Ah, iyo kito badunsanak sabananyo. Iyo, iyo. Jadi namo kanakan Sidi ko sia? Namonyo si Apin. Bagah, gah, gah, gah. Lo namonyo. Iyo, Pin. Sabananyo namonyo Kapindiang mah. Kapindiang. Iyo. Kepinan. Nyo sabananyo namonyo Kapindiang. Jadi, si Pin ko lah kelas bara sekolah ni, Kak? Lah sekolah. Oh, ndak sekolah lah dah. Jadi karajo tiok hari ko mah? Ado. Yo, tadanga kaba di Buya. Jo Sidi, jo angku lah bacarito kan. Yo, Cik Windu lah mabuak-mabuak bagai, bacakak bagai, talingo lah basubang bagai, lah bagalang bagai. Nan sabananyo ko, Dek Sipin mah nak. Nan basubang, nan bagalang tu kan ndak pakaian awak. Istilahnyo pakaian urang padusi. Kalau dalam kaji basuo dek Buya, urang padusi manyarupai laki-laki, laki-laki manyarupai urang padusi. Dikutuak dek Allah, dilaknat dek malaikat. Jadi nan pakaian padusi, awak pakai dek laki-laki, dikutuaknyo dek Allah, dilaknatnyo dek Allah. Jadi kalau lah kanai kutuak awak iduik di ateh dunia ko, itulah harapan iduik awak tu akan sansaro. Mangkonyo nan basubang tu kalau usulan Buya, jo Sidi bagai, jo Angku bagai, ka rapek, ndak usahlah basusubang tu awak lai. Kan itu nan Angku sabuik di masajik tadi tu, ya? Ya. Yang hadisnyo la'anallahu tu, ya? Tu, la'anallahu wal malaikatu mutasyabihat. Allah akan kutuak jo para malaikat, urang laki-laki manyarupai urang padusi. Salah satunyo tu mah basubang, bagalang, batindiak bagai. Ndak buliah doh. Jadi kalau lah kanai kutuak, tu ndak bi main awak. Itu nan paralu ditinggaan ciek. Kemudian namonyo awak iduik di kampuang, namonyo apolagi kito di tanah Minang. Cubo urang Minang ko, dunia maakui ko adalah manusia yang paliang baradaik. Jadi bangga awak sabananyo iduik di tanah Minang. Karano urang Minang ko diakui di dunia adaiknyo nan paliang santiang. Tu, raso jo pareso. Raso dibaok naiak, pareso dibaok turun. Di awak di Minangkabau ko, ado kato namonyo, kato manaki, kato manurun, kato malereang, kato mandata. Kalau kato manaki, urang nan tuo pado awak. Kato manurun, ketek urang pado awak. Mari Sidi, kamari ka Sipin tu biaso ngecek kato tu. Main daruak-daruaknyo, kanapo? Mamak turun ka kamanakan, tu lah manurun keceknyo. Kalau kato mandata, tu awak samo gadang. Kalau lah malereang, tu kato kito jo urang sumando. Jadi duduak awak jo urang sumando, nan kato tu kato malereang. Ndak buliah main daruak-daruak, ndak buliah awak kato talampau tinggi, karano sumando ado. Tasingguang sumando di tangah rumah, rumah gadang beko, turunnyo di rumah gadang, taniayo anak awak dinyo. Itulah awak urang Minangkabau, Pak. Jadi, Mari Sipin, kalau Buya caliak, umua bara baru kini? 17. 17. Berarti panjang pajalanan Sipin lai. Hari kini, Sipin pemuda. Hari esok mungkin akan manjadi pemimpin. Jadi, kalau lah diawali iduik awak ko dengan amburadur, huru-hara, ndak karu-karuan, bisuak baa awak ka manjadi pamimpin nanti di rumah tanggo. Mangkonyo, kok dapek andaknyo rajin-rajin awak batanyo ka nan tuo, baa jalan iduik awak ka dipannyo. Apolagi Mari Sipin tadanga tadi Sidi bacarito, awak di rumah surang. Nan labiah? Nan labiahnyo lah, nan ibo. Ado, nan ado. Sampai sekolah lai ado lo. Tu ah. Ko sekolah indak. Sekolah indak. Karajo indak. Tu ah. Manampuang sajo karajo. Indak ka sakik ati awak mancari. Paling ka indak pulo. Surang inyo lo nan jantannyo. Kok ambo namonyo kok masuak lah 100 tahun umua mah. Maagiah nasihat sapatah jo duonyo kabake Sipin tu mah. Nah, tuntuang yo ado manfaatnyo. Apolagi kok mabuak-mabuak, barapek nan mabuak tu ndak usahlah. Karano mabuak tu maracuni utak ketek awak ni. Dalam Al-Quran kan ado tu, haram hukumnyo, nah, yaitunyo minum-minum khamer atau yang memabukkan, yang marameh aka. Jadi, mangkonyo haram kan rusak utak ketek awak di balakang. Jadi, kalau lah rusak utak ketek, tantulah hancur masa depan awak. Baa awak ka bapikia ka nan elok lai. Tu nan buruak sajo pamikiran awaknyo. Panyagan, lalok tinggi ari. Tu wajar jo Sidi tadi mamak tu nyo, berangnyo lah. Tapi Sidi, mangkonyo awak marantau tu, kok dapek yo namonyo Sipin. Awak bekali lah dulu. Namonyo Madiang Kudato Mudo. Iya, iya. Mamak awak, baliau banyak ilmunyo nan ka disanduak. Contoh ko ilmu bela diri, basilek bagai awak dulu. Tapi ndak guno untuak bacakak tu, Pak. Ko kini salah niaik dek Sipin mah ko. Baraja basilek kan Kudato ko untuak cakak ko no, eh. Iyo lo. Cuman nan silek tu adalah maindahkan kito dari sangkito. Iya, iya. Jadi baciliak tu kan urang pandeka tu nak. Jadi pandeka, pandai mailak dari sangketo, pandai maradam paneh urang. Ah, tu nan urang pandeka nan sabananyo. Jadi awak baraja ciliak tu gunonyo adalah untuak manjago diri awak, kemudian manyelesaikan permasalahan, bisa awak malunakkan urang nan sadang kareh, manurunkan tensi urang nan sadang bergejolak. Ha, tu gunonyo silek. Ha, jadi si Pin namonyo tu, ha, kini ka kenang kecek Buya, anggaplah Buya ko si Pin ko kakak lo lah namonyo. Sabab nan angku, nan Buya, jo angku, jo angku Datuak Mudo, jo Sidi, kami ko lah cukuik baradiak kakak kanduang banyo. Cuman induak jo apak kito nan babeda kanyo. Pin raso jo parasaan, lah ateh pado-pado sanak kanduang. Yo anggap lo lah Buya ko sabagai kakak kanduang atau mamak kanduang dek si Pin. Basuo gai nanti di Labuan Golong pakan rami, ah, tu angku Imam Sidi tu, ah. Ah, ko lah samo jo mamak den ko. Anggap takah tu, ah, batanyo-tanyo awak ka nan tuo, sabab, ah, masa depan awak tu awak yang manantukannyo. Kalau model iko yo si Pin taruih, picayolah. Hancur masa depan, induak awak takah tu payahnyo mancari pitih, ayah awak takah tu lo, ah, baujan bapaneh ka sawah ka ladang, mancari sasuap nasi bak kecek urang kini, ndak tantu nan kapalo, ndak tantu nan kaki lo. Ah, kadang tangah malam pulang, ah, dek ibo dek anak mah, congko anak urang lo andahnyo. Ah, jan awak sio-sioan pulo harapan ibunda awak, ayahanda awak seperti itu. Kok ndak mungkin awak mamaleh jaso, pitih babilang, ndak ka mungkin awak agiahan ka induak awak doh. Ndak ka mungkin awak balian ameh ka tigo ameh untuak galang induak awak doh. Anyo, buek sajolah induak tu tersenyum dengan parangai awak. Sanang atinyo dengan tingkah laku perbuatan awak, lah mengabdi awak ka induak apak namo awak. Cubo ka mamaleh jaso induak awak ndak ka tabaleh doh, Pin. Pengen si Pin kini ko ka mamaleh jaso induak. Lai tarang ah, Liang tu. Yo maangguak-angguak dalam sarawa jo, ang. Angguak-angguak. Jadi, yo. Yo. Mana? Ko pengen si Pin mamaleh jaso induak awak tu, ah. Rokok sidi dulu lah, sidi. Ko apo? Iyo. Ah, ndak ka tabaleh awak tu. Satitiak darah jo katonyo malahian awak, alun taganti dek. Ah, baa caliak Buya caliak nak dalam kaji. Kok seandai pengen lah awak ko mamaleh jaso induak awak. Bakecek ka induak, "Mak, kini ko amak naiak ka ateh bahu ambo. Ambo anta amak ka Makkah naiak haji. Ndak jo kapa tengker amak ambo anta doh, ndak ambo jo kapa tabang doh, tapi jo bidang bahu ambo duo ko ah." Iyo, iyo, iyo. Naiaklah induak awak tu ka bahu awak ko, Pin. Iyo, iyo. Awak antaan ka Makkah naiak haji. Pulang baliaklah antaro nagari awak ko jo Makkah tu Mukarramah. Bara kali pulang baliak? 70.000 kali. Iyo, iyo, iyo. 70.000 kali, Buya? 70.000 kali pulang baliak antaro Makkah jo kampuang halaman awak. Masya Allah. Alun taganti satitiak darah wakatu malahian. Atakah tu lah kiro-kiro jaso surang ibu tu kabake induak. Kok pengen awak mamalehnyo? Rasonyo, Pin, ndak ka tabaleh gai jaso induak lah. Cuman, karano awak ndak mungkin ka mamalehnyo. Ah, buek salah, induak tu atinyo sanang. Bangga nyo punyo anak, dek anak dinyo mah sanang ati. Nyo rajin sumbayang, nyo patuah, nyo taat. Iyo, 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 iyo. Ah, tersenyum nyo, gembira nyo memiliki anak. Alah, tamasuak awak mengabdi kapado ibu dan bapak awak. Iyo, iyo, iyo. Tapi kalau umpamonyo awak tu lah mabuak, bacakak, atau kini talingo lah basubang, lah pakai galang bagai, tantu merintih hati seorang ibu. Iyo, iyo. Raso kecewa nyo punyo anak, deh. Iyo. Malang nah dek baranak. Pingin lo den anak den cako anak urang. Geser situ, Pin. Tapi alah mode iko anak dapek di den. Kecewa nyo. Iyo, iyo. Akhirnyo kalua aia matonyo dek nyo kecewa. Tabayang dek nyo sakik malahian. Iyo, iyo. Ado ndak ado lah harapan iduik awak ka bahagia. Iyo, iyo. Ah, itulah nan pasan-pasan Buya kabake si Pin basamo jo angku. Ah, dengan harapan yo tuntuang si Pin ka mukonyo. Yo barubahlah, ah, kok sumbayang bagai, jan sampai tingga. Iyo. Ah, kok nak sakolah awak indak nah. Ah, iyo. Ah, yo baa lai, ka mungkin ka depannyo, masa depan awak, awak yang mamilikian. Iyo, iyo. Ah, kok manggaleh bagai awak ka rantau, atau umpamonyo awak baraja ilmu banyak-banyak, bisa untuak manolong awak diri awak, dan bisa lo manolong urang kampuang awak. Iyo, iyo, iyo. Mambela urang kampuang awak, nagari awak. Batua tu, yo. Bak kato pantun urang Minang ko, Angku Datuak. Ah, iyo. Krakatau madang dulu, babungo babuah balun, marantau lah bujang dahulu di kampuang. Batua. Badak tumbuah sabari, jaguang nan samo ditunggahan, Sayang di anak di patani, sayang di kampuang tingga tingga. Ganti malateh laki hutan, mambukak taruko baru, mambangun sawah jo ladang, diragang padang paimboan, batambah laweh ditangkok balam nan lia, nan jinak indak ka tambah doh. Iya, iya. Ah, ditinggaan kampuang awak, dek sayang ka kampuang. Iya, iya. Ah, dipatangi anak, dek sayang ka anak namonyo. Jadi, induak si Ipin, ayah si Ipin atau mamak sandiri, jan berang lo si Ipin ka inyo, nyo marabo, mangamuak, di aia tongganyo, mangigia jantuangnyo, nan sabananyo dek sayangnyo sabananyo. Pengen si Ipin tu barubah nan ka elok. Iya, iya. Ah, jan sampai lo awak malawan ati awak dek mamak ni, baa kamudian awak ka dek. Nan sabananyo si Di ko, dek pengen si Ipin tu barubah ka elok. Iya, iya. Ah, sainggonyo katonyo tadorong, muncuangnyo mandarek, bantuak ka ditajangnyo jo kaki, ka dilampangnyo bagai. Nan sabananyo dek saking sayangnyo ka kamanakan mah, supayo kamanakannyo jadi urang. Iya, iya. Dek kasih jo cinto. Ah, dek kasih jo cinto. Yo, ambo nan kini batanyo ka Sidi, Sidi takah itu kan dek sayang ka inyo kan? Ah, dek sayang ka inyo mangkonyo model itu. Kalau ndak sayang jo inyo, apo dia sanyo? Oh, Mia. Ya, kamarilah. Eh, tu, Mia. Kalau iyo, Aso duduak ka muko, saketek nak si Apin ko di kampuang ko mariangik jo parangainyo tu dibueknyo. Ah, kini dibaoknyo ka pondok pesantren. Ndak kawan awak nyo, ado lo bisa lo mandidik. Ah, kok manganyo tahu saraso ka tuan sado. Iyo nyo ka pesantren. Ah, asiang lah bajunyo, patang kan ado tuan mambaok pelo tu, ah. Ah, bungkuihan inyo jo karuang. Ah, pisang manih tu jan lupo pulo. Kok pinyaram beko jo baju-baju buruaknyo angkuik sajo, masuak se ka karuang. Ah, kok dibekali beko jo bareh agak sagantang. Lado tu mah lai ado patang. Lah, awak manyarah ka tuan nyo, bak nan ka rancak di tuan se lah. Ah, jadi kalau lah ndak baa tu doh, bialah nyo ka pesantren dulu, nak baraja ilimu agamonyo di sinan. Awak arang tuan yo. Lah kan nasihat tuan ah. Kalau tuan lah, baa kapandai tuan lah, nak tahu ado lah. Yo, asiang lah bajunyo. Oh, pai dah tuan. Ah, nah, ampin. Ah, beres-beres lah. Pailah mandi ka pincuran lawang tu sinan ah. Nak segar lo, tabukak lo pangana di utang tu saketek. Ah, ko galang ko, bukak lah dek ko. Ah, subang bukak lah dek ko. Balakek lo baliak, patang lah suruah bukak mah. Lakeknyo baliak yo. Oh, alah, alah. Ah, bukak baliak tu, Bebin. Bukak lah subang tu, bukak galang tu bagai. Urang induak-induak nan basubang tu, awak urang jantan. Tahu ang maso urang jantan. Oh, di orok dek kawan beko leh. Iya, iya. Tetap dilatih taruih, diaja taruih. Iya, iya. Bah, supayonyo dak bosan-bosannyo, Pak. Iya, iya. Untuak maarahnyo kapado jalan nan diridai Allah, contohnyo, Pak. Iya, iya, iya. Nah, kalau ndak baitu tu, lapeh lo awak dari tangguang jawab, awak badoso lo awak sabagai mamak. Iya, iya. Nah, kito jan sampai badoso lo nyo. Tiok pulang, tiok diaja jo, pulang diaja jo. Gak 10 awak mamasuakan saran, gak ciek dak ka masuak nyo. Iya, iya, iya. Ah, untuang juo doa aja nyo. Iyo lai namuahnyo. Sampai ko untuang manjadi urang jo nyo, jadi ulama besar ko nyo anak. Iya, iya. Iyo, soal manyumpai anak lewat, inyo biaso, anu, wah. Oh, tu ndak buliah tu, iya. Mia. Anak awak ko selalu didoakan. Kares tu nyo buek angko. Nyo kayak ah. Selalu didoakan ka nan elok anak awak ko. Ya, jaleh di Mia tu. Yo, Tuan. Walaupun baa bana kakaringkangannyo. Tu contoh ado ulama besar dulu. Namo sayo, namo Syekh Taluak Timbo tu. Iyo. Sakaringkang-karingkangannyo anak tu, Mia, ya. Pulang anak a main bola jo kawan-kawan e tu, dicaliak e nasi di rumah, ndak ado nampak jo, diambiak e pariuak tu, disongkoknyo ka kapalo induak e. Manga karajo kau di rumah? Nasi jo nak kau tanak dek paruik dah litak dek jaleh dah kau, bawa kau je ka anak. Tapi nan induak e ko tetap serahkan ka Tuhan lah, ya Allah. Karya selengku. Ah, kau tuntuang jadi ulama besar je lah, ya Allah, nanti. Telingo pakak mah. Pakak dia, kuliak telingo kau. Oi, yo. Sangaik panyumpah. Awak pernah nah tampak awak sakali tu. Iya, iya. Kolera Padang anak ko mati lah sikue sahari ko, 10 urang waang 10 hari mati ka sapuluahnyo. Den buek lo ciek lai. Ah, tu. Ah, iyo. Mati lah sikue sahari ko. Kalau baso darek ko kan takah itu dah ko. Lain wak baso di rantau. Mati anak ko. Mati ni alang sikue sahari ko. Mamalak karajo ang. Ah, 10 urang ang baradiak kakak, 10 hari, matilah 10 hari tu habih. Bisa ado duit lah. Duit lah, cek. Anak baiak. Bisa ado duit. Patang itu. Kadang ado kapatang kajadian, ah. Dek lakinyo ko bali buruang beo. Hah? Gara-gara buruang beo tu bacakak, bacarai jo laki bini. Gara-gara lakinyo tu mambali buruang beo tu, ya. Dibalinyo buruang beo ko lah pandai mangecek. Ah, satu basangkuik di teras. Ah, nan bininyo ko, ah, bagunjiang di muko teras tu. Jaleh beo ko paimak-imakan kecek urang. Ah, ndak sadar di bininyo ko doh. Ah, bakecekan, laki den takuik den ni ko. Oh, tu, ah, kecek buruang beo ko. Laki den takuik den, laki den takuik den, laki den takuik den, laki den takuik den. Kecek buruang beo ko. Laki den takuik den. Tabukak rasio bini ko, bang ko. Nyo laki bini ko. Hadiang nyo. Laki den takuik den, laki den takuik den, laki den takuik den. Hanyo buruang beo ko. Sia ngecekan bantuak tu? Ko pasti ado nan mangecekan ko. Buruang ko nyo pasti nyo mandanga kecek urang ko, barati bini den ko. Dikecek den takuik inyo mungkin ko. Diakaknyo buruang tu ka lakang. Diintip-intipnyo lah inyo, bisuak maota-ota. Ruponyo iyo diburuak-buruaknyo lakinyo kurang keceknyo ka inyo. Ah, keceknyo. Iyo ko kecek den takuik di kau. Kapatang buruang beo urang tu gara-gara ko ngecek den takuik di kau nyo. Ah, keceknyo ka den. Laki den takuik den, laki den takuik den. Kecek buruang beo tu. Ka den kalau ko buruak-buruak den taruih. Alek ka pulang lai roh nyo. Ah, tu mah sampai kini ndak pulang-pulang lakinyo tu doh. Gara-gara buruang beo tu bapisahnyo laki bini. Memang buruang ko, binatang ko nyo pandai kini mangecek. Contoh, laki den takuik den, laki den takuik den, kecek buruang beo ko. Dek anyo ado malero itiak, ah, kecek itiak. Sia tu, sia tu, sia tu. Kecek itiak. Dek ado jawi di lakang, manjawek lah jawi ko. Sia tu. Oh, itu carito, eh. Iyo, sabana binatang ko pandai ngecek ko. Datang ayam ka rumah, pemandangan lah bagunjiang lo. Dibayia urang, patik, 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 patik. Cari ayam. Ah, iko lah carito. Jadi binatang kalau ka paliaro ko hati-hati. Nah. Ado buruang beo ko lah buliah dipaliaro, tapi hati-hati, wak. Lai jaleh dunie tu. Di buruang beo tu manyo, buruang beo patang ko. Ado di lakang tu, ah. Hati-hati tu, tu ado kajadian tu, ah. Jan lapeh-lapeh buruang tu lai, Kak Mia. Jan lapeh-lapeh buruang tu lai. Ah, jadi makasuiknyo jan diletakkan di teras. Iyo. Ah, tu apa? Bana lo. Tapi anak pesan. Akhir saja. Kalualah cangkuak tu bagai. Yo ko radu luru. Eh, ado jo ko radu luru. Alah, radu luru tu, Bang. Maco. Apa, patai bawuan bagai lai ado? Alah, Iyo, ko lai tu undang-undang ni mangko luru jalan ka Batu Sangka, ka kida jalan ka Pagaruyuang. Ayo, tabang lah lengku di pangka, ndak sisik di ujuang. Angku kapalo mandi angin, pasisik ka Sabila, kapalonyo bismillahirrahmanirrahim, ikuanyo alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, bitu mah, Angku. Iyo, iyo. Oh, sigi. Oh, Angku, tantang sambah jo manyambah, taratik jo manjali, lelo sopan ndak dipintak. Kabanaran juo Angku manyalang. Sungguah pun Angku sorang nan tasabuik namo, mangko dapeklah saluruah silang bapangka, karajo nan bapokok, nan mananai matiang pakarjaan di rumah nangko. Iyo, iyo. Itunyo, dek karano di mukasuik nan lah sampai, kok di ama nan lah pacah, kok balayia lah tibo di pulau, kok bajalan lah tibo di bateh, kok malantiang lah tibo di tampuak. Aratinyo bana, kok taganak alah bapamatang, kok mailianyo alah bamuaro. Iyo, iyo. Aratinyo kini, dek karano mukasuik sampai di ama pacah, ambo namonyo ndak mamintak izin. Itunyo duduak indak maarek sando, tagak indak maayun langkah, baganjua suruik ka pangkalan, pulang ka tampek samulo, manuruik pinang batinggakan, manuju sarang nan ditinggakan. Ati nan suci, di muko nan jelas. Sakiannyo bana, Angku. Alah sampai Datuak. Alah nan manjadi buah bana di Datuak, di Angku tadi itu, dek karano mukasuik nan lah sampai, nan di ama nan lah pacah, duduak nak murak selo, tagak nak maayun langkah, ka pulang ka padusan tano masiang-masiang. Kan iyo baitu. Batua bana. Cuman sabalun kandak babari, pintak balaku, dek kami duduak nan samparan, tagak samantang di ado Angku Datuak bagai di sidi, yo. Iyo, iyo. Baru batariak di tongah yang pakai, dialog jo parundiangan nanti, Angku, sabanta. Yo, di ambo kini ko, Angku, asal lai kandak ka buliah, pintak lai ka balakuan, namonyo lamo-lamo saketek ambo nanti. Ayo ka bakeh Datuak. Yo. Sidi. Ai, sampai, Wan. Artinyo, bisiaklah kadangaran, imbaulah kalampauan, namonyo nan manjadi buah bana di angku kito nan datang, namonyo. Iyo, iyo. Mukasuik lah sampai, nan diama lah pacah, duduak nak murak selok, baliau lah tagak, nak malangkah, balapeh di ati nan suci, jo bani, ko nan jadi buah bana di baliau. Insya Allah. Cuman dek kato rundiangnyo tadi, katonyo alun bajawab, rundiangnyo alun bakumbalian, hanyo janji nan batiboan. Karano janji nan batiboan, bajalan nak baiyo, bakato nak mulah, antaro Datuak namonyo jo Sidi kan di tangah rumah namo ko. Iyo, iyo. Kok di ma ka jawabnyo, tumbuahnyo nan bak pujo namo, tabik nan bak padi, yo, bapancarian lah Datuak situ jo Sidi. Taruih salah ni, Angku. Wan salah nyampean. Angku salah nyampean langsuang. Ambo sa. Iyo. Iko kan ambo yo ka manyampean, yo, basimakan Datuak santiang babilai kurang batukuak lah. Iyolah. Yo ka bakeh Angku ah. Yo, Angku. Artinyo, kato dahulu kato bacari, kato kudian batapek-i di Angku ni tu. Tadi lah datang buah rundiangan Angku ka bakeh ambo, di ateh namo silang nan bapangka, pakarajaan nan bajunjuang. Iyo, iyo, iyo. Baa di ambo kato alun bajawab, rundiang alun bakumbalian, hanyo janji nan batiboan. Iyolah. Lalu janji nan batiboan, tantu bakato nak baiyo, bajalan nak bamulah. Iyo, iyo, iyo. Tapek golek nan sagolek, picak nan satapiak. Iyo tantang nan kambalian rundiangan Angku tadi, di ambo jo baliak ka tarabik Angku ah. Iyo, iyo. Ka baa tu ah. Iyo lah sampai di Angku tu. Sapanjang buah kabanaran Angku tadi, namonyo ibaraik mangaji lah ambo simak, ibaraik batutua lah ambo danga, lah jaleh ujuik maknanyo, lah nyato paham jo tujuan. Iyo. Aratinyo bana mah, kandak lai ka buliah, pintak raso ka balakuan. Di Angku namonyo tali nan panjang lah barantangan, jalo nan leba lah baserakan. Iyo. Iyo, iyo. Mancari bulek nan sagolong, picak nan satapiak. Malah tu kini namonyo lah sapakaik silang bapangka, karajo pokok. Iyo, iyo. Nan tantang kato nan ka manjawab, rundiang nan kumbalian di Angku juo tarabiknyo. Iyo, batua. Kan itu bana, Angku? Iyo, bana. Di ambo, Angku, asa lai kandak lai ka buliah, pintak lai ka balaku. Di ma tabik nan baijo, di ma tumbuah nan baijo, tabik padi. Batimo suko namonyo, Angku. Oh, batua, Angku. Artinyo, karano kandak lah buliah, pintak lah balakuan. Insya Allah, kato bajawab, rundiang bakumbalian, Angku, ah. Iyo. Ka bakeh Angku jo mah. Iyolah. Artinyo, bana nan ka disampaikan ka bakeh Angku sabalun kandak babari, pintak bapalakuan, yaitu tantangan di ateh namonyo kadatangan Angku nan ka siko. Iyolah. Iyo, iyo. Manuruik saandaknyo, di ateh namonyo kadatangan Angku tu kan, iyo jauahnyo tasonsong, ampia tasalami, duduak ko nak tibo pado tampek e, makan bagai ko nak tibo nan kanyang, apo sabalun kandak babari, pintak balaku, tu mintak suko jo rila lo Angku ah. Iyo, iyo. Sakian bana lo Angku ah. Iyo lah sampai di Angku. Nanti Angku. Sapanjang buah kabanaran Angku tadi, nan tairik nan tabantang, tatabua ka nan dapek, talayang ka tangah-tangah, tatumpak bakeh diri ambo. Itulah kato nan sabananyo tak dapek dibaniang lai. Iyo, iyo. Jikok didanga lancak bunyi, jikok dipandang lancak rupo. A bunyi nan taranga. Yaitunyo mah, maagak manyambuik kadatangan ambo kamari. Iyo. Sadapek lainyo mah, kok tibonyo basonsong capek. Iyo. Kok tibo datangnyo babukaan pintu. Iyo. Duduak pado tampeknyo, makannyo kanyang, minumnyo sajuak. Iyo, batua. Takah itu malah mandaknyo. Tapi nyampang ko indak tapanuhi nan bakian. Oh, ibaraik mancupak panuah ka bawah. Iko mah nan digantuangkan, bawo ka nan tinggi, diampakan sayok ka nan lebar. Kan baitu bana tu. Iyo, batua. Lalu tu kini, sapanjang kabanaran tu kini, namonyo, rasonyo di ambo ko, kok makan iyolah tibo di nan kanyang. Kok minum iyolah tibo di nan sajuak. Kok duduak, iyolah tampek kaduduan bana nan kaduduan. Jan dibusuah bana ati Angku tantang itu, lah cukuik samparono Angku. Lah cukuik samparono Angku, yo. Yo, baa lah itu. Ndak baa lah. Sidi? Ayo, ka bakeh Wan nyo. Wan sa manyampaian. Oh, baitulah, Angku. Tapi tantangan sambah panitahan, randah nan dianjuang tinggi, dan ketek nan diamba gadang, yo. Yo, maaf dipintak, rundiang sajo laluan ka bakeh Angku. Iyolah. Iyo, iyo, iyo. Artinyo, rundiang nan ka dilaluan ka bakeh Angku kini tu, dek karano lah datang buah panitahan Angku ka bakeh ambo tadi tu. Alah, manjadi buah nitahan di Angku itu, di ateh namonyo mukasuik lah sampai, nan diama lah pacah, duduak nan murak selo, tagak nan mayu langkah ka pulang kapado santano Angku. Iyo. Baa di kami di Angku mamintak di Angku balapeh di ati nan suci jo muluik manih. Iyo. Dak di ambo kini tu lai, dek karano biaso sajo nyo tu, Angku, pai jo mupakaik, tingga di parundiangan namonyo, yo. Iyo. Yo ndak balapeh Angku jo ati nan suci jo muluik manih. Yo, lah sampai di Angku tu. Jo doa disampaian pulo. Jadi sapanjang kabanaran Angku tadi, namonyo di ambo kini tu, kok ibaraik buah lah jatuah, ibaraik pintu lah bakanaan, ibaraik janjang lah bakanaan. Iyo. Kato sapatah nan mananti, rundiang sabarih nan batunggu. Iyo. Inilah Angku Labuan, sanang lah bana dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Dek karano umpamonyo lah gugua dari tampuak, lah saka dari dahan tu, Ngku, ah. Jo assalamualaikum sajo ni, Ngku, ah. Iyo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini ah, Siti, ya, pai lah. Ya, ayo, Siti. Iyolah, wih. Ah, Amai. Sagalonyo, wah, iyo, ko daun, kami, ah. Daun sup lah, masuakan ka dalam. Ada tangkuinyo, bah, nan di parik. Ado saketek, daun sup saketek. Alah, macam itu, nah, sagalo, wah. Lah, bawang perek bagi. Ah, iyo. Pelo-pelo caciang, kan, lah. Rasakan, wah. Lah, iyo, lah, cek-cek kali ni. Lah, ya, sagalo. Yolah, wah, Siti, ah. Amai. Ayo, Din. Eh, kami, ah. Awak langsung ka ini, ya? Langsung ka ini lah. Ayo, ayo, ayo. Sabalah, yo. Ya, tengok, ya. Atu jo, si Putri, ya. Eh, Putri. Di sini. Yo, Buya. Ya, datang, ya, ka contoh sini lah. Dak sabagai alah juo, Buya. Acok-acok kamari, Buya. Ah, yang acok-acok bawa kamari nyo. Angku, angku, angku. Hai. Ah, jadi, jadi. Elok-elok. Ah, jadi, kau ceramah lah beko malam dek kau? Oh, beko malam baceramah di, anu, di kampung halaman. Kampung halaman tu samo Angku Agustiar. Oh, Angku di ma ceramah tu? Di Sibunian. Oh, di Sibunian. Jadi, memperjuangkan, anu bana mah, ya, untuk jemaah, ya. Ya, alhamdulillah lah. Iyo, tu. Malam-malam tu. Iyo, iyo, iyo. Lah tibo awak sampai. Ah, ya, elok-elok lah, Buya jalan. Ah, jan sampai ngantuak lo. Ah, ya. Terima kasih banyak, Angku. Iyo, samo-samo. Iyolah. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.